Bruxismo, el enemigo silencioso de tu salud oral. Pero, espera. ¿Qué es entonces el bruxismo? El bruxismo es una afección en la que una persona rechina, aprieta o cruje los dientes. Puede ocurrir cuando se está despierto o dormido. El bruxismo que ocurre mientras una persona está despierta es más frecuente, pero el bruxismo que ocurre durante el sueño se ha estudiado más. Tanto los niños como los adultos pueden tener esta afección. Muchos casos de bruxismo son leves y pueden no requerir tratamiento. Sin embargo, el bruxismo grave puede provocar daños en los dientes, dolor o cansancio en la mandíbula y dolor de cabeza. Dado que es posible rechinar los dientes mientras duerme o no darse cuenta de que se está produciendo bruxismo, y así convertirlo en un hábito. Por eso es importante conocer los signos y síntomas y recibir atención dental con regularidad. Hay varios factores que parecen desempeñar un papel en el desarrollo del trastorno. Estos incluyen factores psicosociales, estrés, estado de ánimo, angustia, nerviosismo y sentirse triste. Los genes de una persona. Consumir alcohol o cafeína, fumar, y ciertos medicamentos utilizados para tratar la depresión, las convulsiones y el trastorno por déficit de atención con hiperactividad. Ahora bien, ya sabemos qué es y qué lo puede causar. Entonces, vamos a aprender a identificar señales de alerta. Primero, dientes desgastados, más cortos o con bordes planos, con esmalte dental desgastado, exponiendo las capas internas del diente. Número 2. Sensibilidad dental, molestia al tomar bebidas frías o calientes. Tercero, cansancio facial, tensión en los músculos de la cara o cerca al oído. Cuarto signo de alarma, dolor de cabeza en la sien al inicio del día. Quinto, ruidos extraños, chasquidos al abrir o cerrar la boca. Y por último, hablemos del manejo. Hay diferentes opciones de tratamiento, entre ellas. Primero, cambiar la posición de descanso de la boca y la mandíbula para reducir la costumbre de apretar y rechinar los dientes. Tomar conciencia de la costumbre y disminuirla. Segundo, reducir las respuestas relacionadas con el estrés. Tercero, uso de un protector bucal para separar los dientes, lo que previene el daño dental y podría reducir la actividad muscular como consecuencia de rechinar y apretar los dientes. Muchas gracias por tu atención.